Azordi, nou pou elabor lor sink modifikasion ki bann islamis finn azoute dan Koran, dan Koran ki nou ena a nou dispozision azordi, sink modifikasion. E azordi, nou pou prouv klerman kouma bann islamis finn hijack din Allah konpletman. E enn bonn fwa pou tous, prev evidan, prev kler ki zot pa pou kapav refite. Nou prezant dan sa video la bann prev kler, bann prev iltim, kouma bann la finn hijack din Allah, ideolozi Allah, pou zot kapav kontign fer zot bann biznes e met dimoun dan sek, dan legarman. Mo pe vini dir zot tousala, poukwa? Parski mo pa pe dir sa pou mo gagn lavantaz avek dimoun oubien mo gagn inflians. Mo pe dir sa pou mo rapros mwa avek Allah, le Dieu. Mo rapros mwa avek li, parski li enn devwar pou mo pas mesaz an tout klarte. Kan zot pa aksepte li, me respe ki zot zanfan kapav pou pran konsians e pou konn laverite. Mo pe vinn expoz zot bann verite an tout klarte ki zot mem zot pou trouve. Premierman, tou dimoun kone ki apel enn orizinal avek enn kopi. Orizinal avek enn kopi. Mintnan, enn kopi, ninport kan zot pou gagn enn kopi enn kiksoz, zot mem parfwa zot kapav dir hay kopi, oubien enn fos kopi, kouma nou kapav dir, kopi. Parfwa bann la dir carbon copy. Donk, nou tou kone ki apel enn orizinal ek enn kopi. Mo pa pou elabor tro boukou lor la, pou pran tro boukou letan, me zot tou zot kone ki apel enn orizinal avek ki apel enn kopi. Enn kopi ek enn orizinal, fodre kan ou pe gete, li parey, li idantik. Sirtou enn fotokopi, kouma nou pe dir, enn fotokopi, li replika, parey, tou seki ena lor la, li vinn parey. Mintnan, kan nou pe sazi lor Koran, kan nou pe dir Koran, Koran nou ena enn kopi dan nou lame. Definitivman, se enn kopi. Mintnan, sa kopi la, eski li parey avek orizinal? Mintnan, kan nou pe dir orizinal, avan ki mo vinn lor orizinal, mo dir, nou vinn lor seki nou apel bann earliest copies. Set earliest copies Koran ki nou ena. Eski sa Koran la, li parey, enn kopi parey, enn fotokopi, kouma nou dir? Eski li enn fotokopi de bann earliest copies Koran ki nou ena? Mintnan, kan nou pe dir orizinal Koran, orizinal Koran, ki nou pe rod dir par orizinal Koran? Kisannla ki finn ekrir orizinal Koran? Donk, la, premie mansonz ki mo pou ekler enn bonn fwa pou tous, seki bann islamis finn amene. Tou bann sek, tou konfondi, zot tou, zot finn dir kouma ki Profet Mohammad pa ti konn lir, pa ti konn ekrir. Inanim, sa zot tou dir ki Profet Mohammad pa ti konn lir, pa ti konn ekrir. Vre pa vre? Zot amenn bann largiman, bann text ki vinn 200 an apre Koran, 200 an apre Koran, pou vinn dir ki Profet Mohammad pa ti konn lir, pa ti konn ekrir. Zot rakont nou bann zoli, zoli listwar, bann listwar fer dormi dibout tou parfwa. Ki mo koz zot bann listwar dormi dibout la. Deziem prev ki mo pou donn zot, mo koz zot enn listwar kouma zot fer rakont ou bann listwar fer ou dormi dibout. Zot dir ou kouma ki Profet Mohammad pa konn lir, pa konn ekrir. Vre pa vre? Mwa, mo pe pran Koran, mo pe vinn montre zot ki Profet Mohammad ti konn lir, ti konn ekrir. E mo pou vinn prouv zot ki Profet Mohammad finn ekrir Koran. Dir bann la vinn refit sesi, seki mo pe dir. Donk, ou pou trouve bann la, seki zot vinn fer, ofet, zot pretann ki zot pli kontan Profet Mohammad. Zot pretann ki zot pli kontan Profet Mohammad, me selman zot finn atribie boukou bann mansonz lor Profet Mohammad. Zot fer pli boukou ditor Profet Mohammad ki bann ki finn desinn bann cartoon. Dan zot liv, zot pou dir, oh, Profet Mohammad finn marye avek zanfan. Alor ki tel n'est pas le cas, se enn gran mansonz ki nou finn explike atraver Koran kouma se fos. Mintnan, kan nou pe dir, mwa, mo pe vini, mo pe dir ki Profet Mohammad finn ekrir Koran. Kan mo pe vini, mo pe vinn dir zot sa ki mo prev dan Koran. Vwala, mo pe donn zot mo prev. Aster zot, zot gete, sipa zot pou pran li oubien zot pou rezet li. Bann la, zot pe amenn bann argiman, 200 an apre sesi, 200 an apre sesi, pou vinn dir ou ki Profet Mohammad pa ti konn lir, pa ti konn ekrir. Mintnan, mwa, mo pe vinn prezant zot prev ki Profet Mohammad ti ekrir, e mo pou prouv zot ki li ti ekrir Koran. Sapit 25, verse, nou koumans par verse nimero 4. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. Bann mekreyan dir, allazina kafaru, bann ki refize, bann ki san fla lorgey, kouma nou ti explike, bann ki ena lorgey, bann ki refize ki ena lorgey, zot dir, sa se enn mansonz ki li finn invante e bann lezot dimoun finn ed li. Alor, il komet enn inzistis e enn mansonz. Wa qala asatiru al-awwalin. Zot dir se bann istwar ansienn. Aktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Se bann istwar ansienn ki li finn ekrir, ki li finn fer ekrir, e bann la finn dikte li matin e swar. Se bann kont ansienn ki li finn ekrir, ki li finn ekrir, e bann la finn dikte li gramatin aswar. Bukratan. Mintnan, dan Koran, touletan, kan bann la, zot pou trouve partou dan Koran, kan bann la amenn enn mansonz, dan Koran, toutswit, li koriz mansonz la e li met tou an ord. Li met tou right, li set tou right, li met tou drwat. Mintnan, isi, zot pou trouve toutswit la, dan Koran, kouma Koran mintnan, pou sa akizasion ki bann la pe dir lor profet Muhammad, ki li finn invant sesi, li finn invante, e li finn ekrir, li finn ekrir, e bann la finn dikte li lanwit lezour. Mintnan, get ki Koran konfirme. Qul anzalahu allazi ya'lamu al-sirra fi al-samawati wal ard innahu kana ghafuran rahima. Di, la fer desann selwi ki kone le sekre dan lesiel e later e il est pardonner e mizerikordie. Di, il, seki bann la pe dir li finn ekrir, seki linn ekrir la, seki li finn ekrir la, ki bann la pe dir, seki linn ekrir la, zot pe dir linn invante, e zot finn dikte li lanwit lezour. Non, seki linn ekrir la, pa'nn invante, pa'nn dikte li lanwit lezour, me par kont, se enn finn fer desann seki li finn ekrir la. Bon, mintnan, parey kouma dan tou bann ka, sirtou bann islamis, zot toultan poz bann kestion ridikil. Zis pou zot kapav kontign zot biznes, met dimoun dan legarman, kouyonn dimoun. Zot kapav vini, zot dir nou kouma, be, avek ki lame li ti ekrir? Avek ki lame li ti ekrir, lame drwat, lame gos? Sa osi ena dan Koran. Mwa, mo dir zot, si ena enn parol ki pou fer dimoun mor koze, si ena enn parol ki pou fer montagn bouze, marse, se sa Koran mem. Mintnan, mo vinn prouv zot ki dan Koran, ki profet Muhammad, avek ki lame li ti ekrir? Avek ki lame li ti ekrir Koran? Sa osi ena. Ouver Koran, sapit 29, verse 48. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutu biyaminika idhan la artaba al-mubtilun. E avan sela, ti ne resite okin liv e ti n'ekrive okin de ta min drwat. Donk, biyaminika, nou assume ki zot finn bien kopie li, lemo, biyaminika, e nou pe assume so interpretasion li korek, biyaminika ve dir lame drwat. Avan sesi, avan sesi, to pa ti pe resit bann lekritir, ni to ti pe, wala takhutu biyaminika, e to pa ti pe drafte avek to lame drwat. To pa ti pe drafte avan sesi. Min qablihi, avan sesi, to pa ti pe drafte avek to lame drwat. Donk, Allah pa pe dir mem pou sesi. Si to pa'nn drafte avek to lame drwat, zame to ti ekrir mem, to pa ti konn ekrir. Allah pa pe dir sa. Get ki Allah konfirme dan lot verse. Bal huwa. Bal huwa, se kwa? Bal huwa, seki li finn drafte avek so lame drwat. Ayatun bayyinatun, bann prev evidan, fi, e li dan suduri alladhina utu al-ilm, li dan lapwatrinn de bann ki nou finn grant knowledge. Wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Personn pa diskit lor Allah so bann ayat, exsepte bann zalimoun, bann inzis. La, seki ou pe trouve. Donk Koran pe dir, al verifie zot mem, sapit 29, verse 48, 49. Allah pe dir, wala yakhutuhu biyaminika. Savedir, min qablihi. Avan sesi, avan sesi, To pa ti pe drafte avek to lame drwat. To pa ti pe drafte avek to lame drwat, me selman bal huwa, huwa, se kwa? Se ki to'nn drafte avek to lame drwat, ayatun bayyinatun, bann verse, prev kler, bann verse evidant, prev evidant, konfirme. Donk, e zot pou trouve, wala takhuttu, e pa drafte, takhuttu, lemo takhuttu, li aparet enn sel fwa dan Koran, dan tou so derivatif. Donk, Profet Muhammad finn ekrir enn sel orizinal, li finn ekrir li. Answit, bann la finn kopie, tou sa bann LR kopie ki bann la finn kopie la, zot finn kopie depi orizinal ki Profet Muhammad ti ekrir. Donk, sa forma, kan zot pou rant lor Koran, kan zot pou rant lor mem Google, zot pou search original Quran script, original Quran script, zot pou gagn li dan sa forma la. Mo ena lor mo lekran, me la zot pa pou trouv li, zot pa pou trouv li bien. Zot kapav pez enn poz, pez enn poz sa video la, rant lor Google, research original Quran script. Me answit, zot pran original Quran script, apre zot pran sa kopi ki ena isi la, zot get li side by side. Toulede ansam zot gete. Eski zot trouv li vremem li idantik? Toutswit, kouma zot pe trouve, zot pe dir, non, be, pa idantik, zot pe trouve ena bann kiksoz ki bann la finn azoute ladan. Mintnan, ki bann kiksoz ki zot finn azoute, mo vinn explik zot sink modifikasion. Le premie modifikasion ki zot finn azoute, ki mwa mo trouve enn modifikasion ki li pa zistifiab ditou, se ki zot finn met bann title. Kan ou pran Koran orizinal, ou trouve tou sapit li koumanse par Bismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Tou sapit dan Koran li koumanse par Bismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim dan Koran orizinal. Dan Koran, azordi seki nou ena, ou trouve dan deziem sapit, lao Bismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, zot marke Souratul Baqara, sapit lavas. Sapit lavas, zot pran vas, zot met lao Bismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, ena plas zot met Al-Nisa, lafam, ena plas zot met fourmi, zot met, anfin, ainsi, tou kalite title zot finn mete. Zot pou zistifie sa sapit Soura Baqara, zot pou dir kouma ki dan sa sapit la, ena enn plas mansionn Baqara, enn vas. Enn gran sapit koumsa ki ena boukou bann lalwa, ki ena boukou bann listwar, ki ena boukou bann filozofi, ena boukou bann kiksoz, bann lexanp ladan, zot finn met sa sapit la vas. Zot finn met sa sapit la vas, mwa mo dir non. Parey kouma finn ekrir laba, Bismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, zot bizin ekrir li parey, Bismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Me ou finn trouve telman bann la finn azoute, finn modifie, finn azoute, finn modifie. Azordi, kan finn vinn ver nou azordi, kan nou ouver, nou trouve, pou deziem sapit, lao Bismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, zot met vas. Donk, sa premie modifikasion ki zot finn fer. Deziem modifikasion ki li tre kler, evidan, kler, kouma zot pe trouve, zot bann la finn met seki nou apel, lontan, kan nou ti pe al madrasa, ti pe dir zabar, zer, pesh, tousala, bann vowels ki zot finn azoute. E sa, deziem modifikasion ki zot finn fer. Trwaziem modifikasion ki zot pou trouve, se ki zot finn met bann nimero. Bann nimero la, bann nimero ki zot finn mete apre tou sa bann verse la. Nou trouve nou Koran, li ekrir, pran depi drwat, li al depi gos. Pran depi drwat, li al depi gos. Kan ou pou trouv sa bann nimero ki bann la finn azoute la, kan nou ariv, par exanp, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aster kan pou ekrir 10, si li pran de drwat, li al de gos. 1 bizin isi, pwin bizin par isi, 0. Ou trouv li fer kouma? 1 par isi, pwin vinn par isi. Donk, li vinn pran depi gos, vinn depi drwat. Seki ou pe trouve, se linterferans imenn, dimoun ki met sa bann nimero la laba. Se enn kiksoz ki mwa, mo pe dir modifikasion, ki zot finn modifie depi, li pa parey, idantik kouma orizinal, oubien bann earliest copies ki nou ena. Mintnan, nou vinn lor katriem modifikasion ki bann la finn fer. Bann la finn sanz mem bann mo. Bann la finn sanz mem bann mo, ena enn mo ki bann la finn sanze dan Koran, Bakka, zot finn fer li vinn Makka. Donk, apartir de la ki ou trouv zot listwar koumanse. Bann Islamis, zot listwar tou koumanse apartir Makka. Mintnan, mo pou vinn prouv zot enn gran, gran, gran mansonz, debi, fondasion tou zot listwar ki zot rakont nou. So bann listwar dormi dibout ki zot finn rakont nou. Mo bizin dir li dan sa lang la, parski mo pe amenn delavan vre parol Allah, din Allah, ideolozi Allah. Seki zot rakont nou, zot dir nou kouma ki profet Ibrahim finn aranz Kaaba, e ena enn plas apel Makame Ibrahim laba, ki sipozeman profet Ibrahim ti pran so servant, donk ki ti vinn kit li laba akoz so madam ti pe zalou, ti pe zalou, enn zistwar. Mwa, bien lontan mo pa finn tann sesi, mo panse li inpe koumsa. Donk, pou li sove depi so madam, profet Ibrahim finn bizin pran so servant, so concubine, so konkibinn, finn bizin vinn kit li dan Makka. Sa listwar ki bann islamik rakont nou, enn listwar dormi dibout. Mo prouv zot kouma enn listwar dormi dibout la. Mintnan, seki mo pou prouv zot, mwa. Mo pou prouv zot, mwa, kouma se enn gran mansonz ki bann la pe finn fondasion zot listwar, se enn gran mansonz. Kan zot profet Ibrahim ti ne dan enn landrwa, seki azordi nou apel Mezopotamia, ki trouv dan Irak. Pou pran Mezopotamia pou vinn dan Makka, ena 2036 kilomet. Pran depi Mezopotamia pou vinn dan Makka, ena 2036 kilomet. Zot al verifie. Mezopotamia pou vinn ziska Makka. Profet Ibrahim finn mor, finn desede, so kabar trouv dan seki azordi nou apel West Bank, dan Palestinn. West Bank. Pran depi West Bank pou vinn depi Makka, ena 1482 kilomet. Pran depi kot li finn mor, pou vinn ziska Makka, ena 1482 kilomet. Ou trouve li, so parkour, li finn pran depi Mezopotami, li finn vinn ziska West Bank, li finn pas atraver Zerizalem. Li finn pas atraver Zerizalem, li finn pas atraver Mother of the Cities, kouma nou apele, seki Petra, an Zordani. Al fer enn resers lor Petra, pes enn poz, fer enn resers lor Petra, zot pou trouv enn bann kiksoz laba ki vreman inportan pou zot kapav konprann sertin bann verse dan Koran. Mintnan, pou zot kapav gagn enn lide ki distans ete, nou pran depi Grand Baie pou nou al Mahebourg, ena anviron 72 kilomet. Donk, seki zot pe assume, nou pran de seki pli pre la, Profet Ibrahim finn mars 1482 kilomet pou li vinn kit so servant dan Makka, pou li sove depi so madam. Se enn gran mansonz ki bann la finn rakonte. Profet Ibrahim zame, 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 zame ti vinn dan Makka. Se enn gran mansonz ki bann la finn rakonte. Donk, nou ena boukou a vinn elabore lor sa size la. Nou pou vinn elabore lor sa size la, mem konsernan Masjid al-Haram, ki nou pou bizin vinn explik zot. Nou pou bizin vinn explik zot Hajj, kouma bann la kas nou bann lalwa. Dan Hajj, ou pe trouve, dan Masjid al-Haram, finn dir ou pa gagn drwa touye mem enn moushrik, mem enn kafir, ou pa gagn drwa touye, vers disan dan Masjid al-Haram. Zot ki zot pe fer, zot pe fer enn fason ki zot pe touy bann ki pe al fer, zot pe mars lor dimoun, zot mem, zot pe touy bann dimoun. Ant zot mem, zot pe mars lor dimoun, zot pe touye. Eski sa, ou pe trouve li paralel avek seki Allah finn fer desann? Alor ki ou pou trouve lekontrer, pran depi komansman vinn ziska finision, ou pou trouve Hajj, seki ena dan Koran, seki zot pe fer, se enn gran biznes. Fason ki zot pe fer Hajj, zot pe fer, zot pou gagn pese tou, seki zot pe fer li la, parski zot ale, zot pe mars lor dimoun, zot pe touy dimoun, alor ki zot pa gagn drwa touy enn moushrik laba, zot pe touy enn kikenn ki pe al pran nom Allah, zot pe mars lor li, zot pe touy li. Donk, alor, kouma nou pe dir zot, bann la, tou bann kiksoz, zot sanz tou. Kouma la, mo finn prouv zot ki ena boukou bann modifikasion. Se enn gran tan pou zot koumans reserse. Seki mo pe rod dir zot, kas sa bann baryer la, bann baryer ki zot ena, bann baryer, bann extremis, tou sa. Kas sa bann baryer la. Se gran tan pou ki zot pran konsians de larealite, zot retourn ver Allah, zot retourn ver vre din Allah, vre ideolozi Allah. Nou viv antan ki bann et imin. Zot pou trouve Koran mem, li koumanse par, koumansman, premie sapit, ou pe trouve pe fer eloz Allah, dernie sapit, pe koz konsernan limanite. Li koumanse par Allah, li terminn par limanite. Donk, ou pe trouve partou, Koran, se enn liv pou limanite, pa pe dir enn liv zis pou bann Arab oubien pou bann mizilman. Mizilman, se enn term ki finn fek invante kelke santenn dane de sela, ki li pa mem reflekte sa mo arab ki apel Muslim la. Mo arab ki apel Muslim, li ena enn meaning. Bann la ou finn trouve, se zot donn enn nom ki apel mizilman, pena nanye a fer. E sinkiem modifikasion ki bann la finn fer, bann la finn azout bann alfabe. Azordi, dan modern classical Arabic, nou ena 28 alfabe. Kan ou pou al fer research, kan ou pou al get dan orizinal Koran la, pena 28 alfabe. Donk, vwala, Le pli inportan ladan, se ki mo pe dir zot, nou pran konsians ki lontan, lontan, lediab finn fini fer bann dimoun devie depi lor din Allah, lor ideolozi Allah, finn fer li, zot ranplas li par so stratezi, li fasil, li. Fer zot fer bann relizion, bann sek, pran profet ki Allah finn anvwaye la, pran li, fer li vinn egal avek Allah. Samem so equation li. Remove li, me azout bann mansonz, fer dimoun devie depi seki Allah finn fer desann. Fer dimoun devie depi seki Allah finn fer desann. Donk, mo redir zot ankor enn fwa, bann dimoun ki pa'nn satisfe avek seki Allah finn fer desann, zot kouma enn madam ki ena enn misie, misie la finn donn li lor, trezor, diaman, perl, safir, emerald. Me li pa'nn satisfe li. Li finn al pran douzenn misie ankor andeor pou li gagn tou bann kalite malad. Sa zot lexanp ki touletan mo done. Donk, retourn ver seki Allah finn fer desann. Se enn gran tan pou nou atas nou avek seki, kouma mo'nn dir, Allah Wahid, pa met personn asosie ni dan so drwat, ni dan so gos. Supreme One. E zot pou trouve mem dan Koran, order li, amantu billahi, billahi wa malaikatihi. Answit vinn bann malaika, bann rulers, bann administrators, wa kutubihi, e answit bann writings, bann skriptir, wa rusulihi, answit vinn bann rasoul, katriem pozision, vinn bann rasoul. Be nou trouve ki bann zafer, zot siprim seki lao, zot pran Allah e zot siprim rasoul, zot pran enn sel rasoul, zot met egal. E toutswit ki vini, la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, nou pa fer diferans ant okenn bann rasoul. Nou pa fer diferans ant okenn bann rasoul, sakenn finn fer so travay. Bon, mo finn dir, profet Nouh, si li pa pran dezane, dezane e dezane pou konstrir enn ark, kot ti pou ena bann lezot profet? Pa ti pou ena, donk li fondater, se li. Kan nou pou trouv sak profet, so bann sakrifis ki zot finn fer, mem profet Mousa, so lalit ki finn mansionn boukou, boukou dan Koran, se enn de pli gran revolision, pli gran lalit ki finn ena. Pli gran lalit ki finn ena pou al fer fas avek bout an bout meyer revolision. Pou al fer fas a pli gran lanpir ki ena. Li pa'nn dimann lor, li pa'nn dimann trezor, li pa'nn dimann finans, li pa'nn dimann larme, solda, zarm. Li finn demann son frer pou kapav pas mesaz bien. Ankor enn fwa, mo dir, nou bizin kontign pas mesaz bien. Mo pa pe dir zot sa pou, sesi pou vinn fer zot ditor mwa. Okontrer, gete zot. Zot pe vremem resers Allah. Zot pe vremem resers pou, on va dire, zot pe resers pou zot rapros zot avek Allah. Kan zot al dan tribinal kot Allah, zot pase. Donk, kone ki bann la finn hijack din Allah. Prosenn fwa, mo vinn prouv zot ki Profet Muhammad pena nanye a fer avek okenn sekt, ki li swa Sunnit, Shiit, Ahmadiyya. Profet Muhammad pena nanye a fer avek rien. Pa mansione mem dan Koran. Mem dan zot bann liv ki zot ekrir 200 an apre, pena mem bann non la. Bann non bann sekt ki zot swiv la. Pena mem sa bann non bann sekt ki zot pe swiv azordi, zot pe tap lestoma, zot pe dir, nou, nou tel sekt, nou, nou tel sekt, nou, nou tel sekt, nou ki lor laverite, nou ki lor laverite. Bon, zot kontign dir ki lor laverite, e zot pou kontign met mansonz lor Profet Muhammad ki li pa ti konn lir, pa ti konn ekrir. Alor ki mwa, mo finn dir zot ki Profet Muhammad ti ekrir. Li ti ekrir, mo dir zot al verifie dan Koran, sapit 25, verse nimero 5. E ar ki lame li ti ekrir? Li ti ekrir avek so lame drwat, sapit 29, verse 48. Li ti ekrir avek so lame drwat. Donk, zot pou trouve kouma li ti ekrir, forma ki li ti ekrir, kan bann la finn fer bann kopi, bann earliest copies, zot pou trouve dan forma ki li ti ekrir, bann earliest copies. Answit, nou finn gagn bann later copies, seki nou pe arive azordi, mo finn montre zot bann modifikasion ki bann la finn fer dan sa bann latest copies la. E aster kan nou vinn dan tradiksion, kantite erer ena dan tradiksion. An tan e lie, mo pe vinn prouv zot kouma bann la finn fer boukou bann erer dan tradiksion, boukou bann erer zot pe fer dan tradiksion. Donk, retourn ver Allah, retourn ver seki Allah finn fer desann, pran sa mesaz la pou ki zot kapav koumans reflesi, kone ki bann la finn hijack din Allah, e azordi, kan bann la, zot pe trouve ena bann dimoun, zot finn refize, kan finn pas mesaz avek zot, finn dir zot pa touy dimoun. Dir zot pa touye. Zot refize, astakbara, zot fer lorgey, get azordi kouma zot pe gagn atrape. Si zot pe gagn atrape, e ou trouve personn pa pe defann zot, ki fer? Zot pena mem loner, kredibilite, pena. Parski ki fer? Zot finn aba wastakbara, zot finn refize, e zot finn met lorgey. Zot met lorgey, kan dir zot pa touy dimoun. Pas mesaz an tout klarte. Pa touy dimoun. Dan Koran, enn sel, ena zis kan zot lor santie de batay, battlefield, between solda e solda. Le champ de bataille, se tou. Zot kapav defann zot. Me, zot ale, zot al touy enn dimoun, mo finn donn zot prev an prev. Mo finn donn zot prev an prev. Ki, mo pe dir zot, pa touy okenn dimoun, nou, nou kontign pas nou mesaz an tout klarte. Si nou pe trouve, nou pe gagn difikilte enn plas, seki nou ena pou fer, nou net hajaru. Apre nou jahadu, nou kontign amenn nou bann lalit. Nou ena pou net kite ale, later Allah li gran. Later Allah li gran, pa vinn dir ki nou pe gagn persekision, non, later Allah li gran. Donk, retourn ver seki Allah finn fer desann, resers laverite, resers laverite pou zot mem. Omwin, konekte zot avek seki Allah finn fer desann, reserse, zot mem zot pou trouve. A sak fwa ki zot pou search ladan, zot pou dekouver bann trezor, bann perl. Mwa, mo res dekouver mem, mo res trouve bann trezor. Sak fwa ki mo ouver Koran, mo research, mo trouv bann trezor, bann trezor. Me koman se fetil ki zot leker finn sele a se pwin ki ou pe trouve, si enn dimoun ena pou rakont ou, pou ena pou rakont ou enn mesaz, pas enn mesaz pou dir ou pa kokin. Be ena tou ladan pou pa kokin ladan. Kifer ou pe bizin, par temptation, al rod dan bann liv ki finn ekrir 200 an apre? Ki nou pou vinn met pou zot ki ena dan bann liv la. Bann liv ki finn ekrir par bann pret Zoroastrian. Ou pou trouve seki ena dan relizion Zoroastrian, ek seki bann la finn ekrir, idantik. Seki bann la finn fer, zot finn pran enn parti dan Christianity, zot finn pran enn parti dan Zoroastrian, zot finn pran enn parti dan listwar osi, seki ti arive listwar, enn parti dan Koran, zot fer li vinn enn briani, enn kari melanz, vinn donn zot, zot pe manze, e zot pe kontan. Me ladan li grav. Li grav, kouma mo pe dir zot, zot pe met enn sel mansonz. Ale, mwa mo pe dir, mwa mo pe dir, mo pe baz mwa lor seki Allah finn fer desann, Profet Muhammad ti konn lir, ti konn ekrir. Ale, zot, bazan lor seki finn ekrir 200 an apre, 200 an apre, zot pe dir Profet Muhammad pa ti konn lir, pa ti konn ekrir, zot asim sa responsabilite la lor later, e zot asim sa responsabilite la kot Allah. E zot kone ki Profet Muhammad pou dir pou zot? Mo redir li ankor enn kou, sapit 25, verse nimero 30. Ya Rab, o Met, inna qawmi attakhazu hazal Qur'ana mahjura. Mo pep finn pran sa Koran la pou enn soz delese, pou enn zwe, pou zot pran an rayri, pou badinaz. Pran Koran pou enn badinaz, pou enn zwe, ziska bann mwayin pou zot kapav fer zot biznes marse, zot pou servi li. Donk, fer atansion, kan zot pou al kot Allah, zot pou trouv tou zot bann aksion vinn vain. Dan Koran pa dir, ne rendez pas vaines vos actions. Ne rendez pas vaines vos actions. Ne rendez pas vaines vos actions. La, li sazi, nou pe koz ideolozi Allah, Allah so din. Nou pa zwe avek Allah so din. Retourne kot zot pa kone, dir zot pa kone. Komie kas zot finn gagne kan zot finn mintenir bann sek? Zot pa'nn bien, zot vant pa'nn plin ase? Pa kontign konsom dife lanfer dan zot vant. Pa kontign konsom dife lanfer dan zot vant, koz manti lor nom Allah, koz manti lor nom Profet Muhammad, met dimoun dan sek, dan legarman, met dimoun dan sek, dan legarman, zot pe manz dife lanfer, zot pe manz dife dan lanfer, reforme, retourn ver Allah, retourn ver seki li finn fer desann, aret koz manti lor Allah, aret koz manti lor nom Profet Muhammad, aret koz manti lor Allah so bann ayat, zis pou zot fer zot bann biznes, met dimoun dan legarman, dan sek. Se enn final warning, mo pe dir zot, e zot, nou tou, nou ena pou al rann kont kot Allah dan lodela. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.